Fhano tshumedzwa ipfi ḽa Mudzimu fhedzi a tshithu tshi no mini. U ambiwa Jesu. Psalm 91 verse 14. Psalm 91 verse 14. Kha vha thoma vha yambe vhono vhane. Psalm 91 verse 14. I ri mini? Nga tshitshona Psalm 91 verse 14. Zakandida, ndichamurwira, ndichamuisa pakakwirira, ndokutsvakisa zita rangu. Amen. nga tshindevhele Psalm 91 verse 14. Nokuba yena wayenamathela kimi, ngakho ngizokhulula, ngimphakamise, ngokuba wayeyazi igama lami. nga tshikhuwa Psalm 91 verse 14. Because he has set his love upon me, therefore will I deliver him. I will set him on high, because he has known my name. Amen. ṱhoho ya muṱangano i ri mini? Nga tshitshona i ri mini? Nga tshindevhele i ri mini? Nga tshikhuwa Hallelujah. Psalm 91 verse 14. Psalm 91 verse 14. Ndi zwe nṋe ra vha ri khou ḽa zwone hezwi tsha tshe ra ṱuwa nga December. Ri a ngei Zimbabwe ra ri khou ḽa iḽi ipfi. A ri athu bva khaḽo. A ri athu sudzuluwa khaḽo. Hangei tshilenzheni ra ri khou amba nga dziṅwe dzivese dzo fanelaho vhathu vha haningei. Mara zwino ri tshivhidzoni. Ri ita zwa tshivhidzoni. Amen. Psalm 91 verse 14. Verse 14. Ndi ḓo mu tshidza ngauri o nnambatela. Ndi ḓo mu gudisa ngauri u ḓivha dzina ḽanga. Exodus 33 verse 12, 14. Exodus 33 verse 14. Yehova a fhindula a ri, Nṋe muṋe ndi ḓo tshimbila na iwe nda u orosa. Amen. Uri nṋe muṋe ndi tshimbila nawe na u orosa. Kha ri bva kha Daniel chapter 1 chapter 2. Daniel chapter 2. Dzifhedzo dza muṱangano ndi nnzhisa to topula dzedzo na dzedzo. Daniel chapter 2 ndi ḓo livhalela afha kha verse 21. Daniel 2 Verse 21. verse 21. U shandukisa zwifhinga na zwikhathi. U pandela mahosi, u vhea mahosi. Wa vhuṱali u ṋewa vhuṱali nga ene. Wa nḓivho u ṋewa nḓivho nga ene. Isaiah chapter 41. Verse 8. The first time. Isaiah 41 verse 6. Verse 8. Verse 8. Zwino iwe Israele, Yakobo muḓinḓa wanga we nda mu nanga, mbeu ya Abrahamu khonani yanga. Iwe we nda u dzhia hangei migumoni ya shango, nda u vhidza u hangei kuḓani dzaḽo, nda ri, u muḓinḓa wanga, ndi nanga iwe, a thi u laṱi. U songo ofha, ngauri a re na iwe ndi nṋe. U songo tshenuwa, ngauri Mudzimu wau ndi nṋe. Ndi ḓo u khwaṱhisa, ndi ḓo u farisa, nda ḓi u tika nga tshanḓa tshanga tshi ita zwivhuya. Amen. Vhathu vha hashu ndi ḽone ipfi ḽa Mudzimu ḽine ra khou amba nga ḽo. Ndi ḓo vhala zwino verse 14 kha Psalm 91. Ndi ḓo mu tshidza ngauri o nnambatela. Ndi ḓo mu gudisa ngauri o ḓivha dzina ḽanga. Vhakala Mudzimu u ngo funiwa. Mudzimu u ngo funiwa. Amen. U khou ngo nambatelwa nga mbilu na nga muya. Mu arali u tshi kona mu fare nga zwanḓa mu vhee na maṋo nambatele na nga milenzhe. Uri ndi a u funa Jesu wanga. Ndi ḓo u funa lune nda ḓo fela phanḓa tshifhaṱuwo tshau. Amen. A vha pfi tshipfi ndi ḓo mu tshidza ngauri o nnambatela. Vha ri vha tshi amba vha ri gufha ḽi tshi nambatela muthu ḽi ṱoka ṱhoho. Ḽa ḓivha zwa uri hafha ndo ṱoka ṱhoho vhutshilo hanga vhu bva hafha kha hoyu muthu nda nambatela ḽa ṱoka ṱhoho ḽa dzhenisa ṱhoho zwino ḽa ḓivha zwa uri nda vha nda dzhenisa ṱhoho ṱhoho kha muvhili wa muthu malofha ndi ḓo a wana. Ende malofha a muthu ndi one vhutshilo hanga. A ḽi bvi nga nnḓa u tou dzheniswa dipeni ḽa kona u kwatuwa. Ḽi dzula hanefhaḽa ḽi ḓo fela hanefhaḽa. Ḽi thoma ku ḽi kubuku kuṱukunyana vha ḓo wana ḽo vha ḽi ngafha ḽi tshi kona na gunwe ḽa muthu. Ḽi khou tsonzwa hanefhaḽa ḽi tshi tsonzwa ḽi tshi awela. Ḽi tshi tsonzwa ḽi tshi tsonzwa ḽi tshi awela. Malofha a muthu a na pfushi dzoṱhe dza gufha. Vha ni pfela fhungo. Malofha a muthu a na pfushi dzoṱhe dza gufha. A ḽi ṱoḓi zwiṅwe zwa nga nnḓa hai. A ḽi ṱoḓi mavhele, mavhele a fa kha malofha. A ḽi ṱoḓi ṋama, ṋama ya fa kha malofha. A ḽi ṱoḓi muroho, muroho wa fa kha malofha. A ḽi ṱoḓi swigiri, swigiri ya fa kha malofha. A ḽi ṱoḓi maḓi, maḓi a fa kha malofha. Ndi pfa zwo nda nda fa nda vhea ṱhoho yanga ndo fara zwoṱhe. Amen. Kale vhathu vha tshi vha na nḓivho yo no nga ya gufha, vha vha ḓo nambatela Jesu sa zwezwo. Amen. Vha vha ḓo nambatela Jesu sa zwezwo. Vha vha nambatela Jesu u na pfushi dzoṱhe dza muvhilini dzi hone, dza muyani dzi hone, mutakalo kha Jesu u hone, vhumatshelo ha muthu vhu hone. Ehe, vhana vha hone kha Jesu, mishumo i hone kha Jesu, nambatela kha Jesu. A u tshidze. Amen. A u tshidze. Ndi ḓo mu tshidza nga ḽo nambatela. Ende a u dzumbe. A thi u dzumba kha vhaloi, u dzumba ngauri u a ḓivha dzina ḽawe. A u dzumba kha dzikhombo ngauri u ḓivha dzina ḽawe. A u dzumba kha zwipfula zwa vhathu ngauri u ḓivha dzina ḽawe. Amen. Kharali vha vhathu vha vha tshi ḓivha, vha vha ḓo wana Jesu nga nḓila yo fanelaho. Vho vha ḓo ṱoḓa Jesu a u hangula zwivhi. Vha ḓo ṱoḓa Jesu a u fha vhukhethwa na maanḓa a Muya Mukhethwa uri ḽiṱaḓulu ḽi vhe hayani hau. Amen. A huna vhutswotswi kha ḽa Mudzimu. Vha nga fhura vhathu Mudzimu a thi mu fhure. Amen. Wa nambatela kha Jesu wo wana security yoṱhe. Amen. Na mutakalo wo wana woṱhe. Zwoṱhe zwa muthu zwi kha Jesu. O tou ṋamuka ḽiṱaḓulu. A ḓolisela vhathu. Aha. Hafhaḽa kha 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 ḓi wana ni verse hafha Mateo chapter 28. Ndi dzhenisa hafha Mateo chapter 28. Ndi pfa ḓo pfi mini? Mateo chapter 28 verse ri vha fhe verse 28 verse ri vha fhe verse 18. 28 verse 18. Mhm. Huno Yesu a ḓa ha vhone a amba navho a ri, Ndo ṋewa maanḓa oṱhe ngei ṱaḓulu na fhano fhasi. Yani ha Iyani-ha ni ite vhathu vhoṱhe vhafunziwa nga u vha lovhedza dzinani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. ni vha funze mini? Ni vha funze u ita zwoṱhe zwe nda ni laya. Huno vhonani, ndi na inwi misi yoṱhe u swika vhufheloni ha ḽifhasi. Ah, ndi takalela fhungo ḽa uri ndi nani misi yoṱhe. Riṋe vhathu vha ivangeli a ri tshumaeli a siho. A ri shumeli u iswa Jesu wa tshifanyiso. Ri mu tshumaeli a hanefha vhukati hashu. Amen. Ndi hone ane a ri vhudza mafhungo uri amba hetshi tshi ḓo tshidza hoyu, amba hetshi tshi ḓo tshidza hoyu, amba hetshi tshi ḓo fhaṱela uḽa muṱa, amba hetshi tshi ḓo fha uḽa mushumo. Ngauri Jesu ri nae. Ndi nani misi yoṱhe ya vhutshilo haṋu swika vhufheloni ha ḽifhasi. Amen. Hezwi ri tshi mu amba u hone hafha. Jesu u hone. U hone vhukati hashu. Tshumelo dza dzibangeli dzi directwa nga ene. Verse 18. Kha vha vhale. 18. Huno Yesu a ḓa ha vhone a amba navho a ri, Kha ri ḓo pfa. Ndo ṋewa maanḓa oṱhe ngei ṱaḓulu na fhano fhasi. Amen. Iyani-ha. Uri ndo ṋewa maanḓa oṱhe. Control yoṱhe ya ḽiṱaḓulu. Jehova ndi baba vho dzula ngei. A vha swikeleli. Nahone a vha vhonwi nga muthu a tshila. Amen. Vha dzula kule ngei. A vha dzula tshedzani dzavho ne vha si vhonale. Mara ane ra mu ḓivha khoyu. Nṋe Jehova ri mu ḓivha. Hai, ho ngo vha ḓa fhano ri tshumele. Hoi, na Mushe u ṱoḓa u mu vhona Jehova a ri Mushe wa mbona u ya fa. Amen. Zwino a tshi itela lutendo lwa vhathu na vhumbodza dzimbilu dza vhathu a rumela Jesu ra mu vhona nga maṱo. Hoyo ane ra mu ḓivha ndi Jesu. A vha pfi a tshi pfi ndi ḓo mu tshidza nga lwo nambatela, ndi ḓo mu gudisa nga lwo ḓivha dzina ḽa ḽanga. A hu na ḽiṅwe dzina ḽe ḽa ṋekedzwa vhathu ḽine vhathu vha tshidzwe khaḽo ndi ḽa Jesu Kristo wa Nazareta, ṅwana wa Maria. Amen. A hu na ḽiṅwe dzina na u vha nga ḓa naḽo vha vhushila ḽi shumi fhano. Kana vha vhudza ḽa vho Cyril Ramaphosa na ḽa vho Mozuma na ḽa vho Mandela a ḽi shumi kha u tshidza muya wa muthu. Amen. Na ḽa vho George W Bush a ḽi tshidzi muthu. Amen. Na ḽa vho King George a ḽi tshidzi a ḽi tshidzi muthu. Ya vhone matsina o hulaho takuwaho. Mara khe ḽi dzina ḽa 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 muṱoma sa ḽi tshithu. Ḽe ḽa pfi ḽa Jesu Kristo wa Nazareta. Wa ḓivha ra ḽi vhidza dzina ḽa Jesu. Phanda khala mbiluni dzashu. Khala mbiluni dzashu. Ḽa ri vhudza zwo ri hone vhukati ha vhathu. Vhane vha ya vho hangula zwithu vha hangula zwithu ngavho. Ḽa vha ṱanzwa mbilu. Ḽa kokota makoko oṱhe. Ḽa bvisa rwanishi yoṱhe. Ḽa fara mbili nga tshikiripoto tsha Mudzimu tsho no pfi ipfi. Mbilu ya pfa makwanda. Mbilu i si na Jesu ina makwanda. Mbilu i si na Jesu ina makwanda. Amen. Ina makwanda no fhira muri. Ngauri zwine ya humbula sokou ya a i na direction. Muthu ono sokou rivesa na nḓila. A swika phanḓa sa ḓivhi zwo khakha. U songo bva hayani muthu a badela na thekhisi a swika phanḓa u tendeleka. A si na hune o khou ngori ana direction. Bva ṱoḓa u tshi vhona vhasadzi. Vhasadzi vha vhaṅwe masiari. Wa bva hayani u tshi vhona vhasadzi ṱhanu kana wa vhona vhanna ṱhanu wa si vha ngori na direction. Ndi makwanda mbilu ayo. Amen. Wa ḓodzwa mbilu. Ndo ṋewa maanḓa. Hangei ṱaḓulu. Na fhano shangoni. Iṅwe ri na nga gasi. Vha sia shango. Vha hone vhane vha si vha ḓivhe. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ḓo ṱangana navho. Wa sea ṱaḓulu wo lusa. Vha itela na tshipimbi tsha muya wavho. Vha sa ḓivhi uri vha swika vha ḓo ya gai. Vhone u thivha muya u songo bva. Vha nga u thivha ngani? Vha ḓo vala ngani? Hu na tshikulufu na baudi yo vhofha muya. Ine muya wo wo fulufulu vha songo swika. Amen. Hallelujah. Nga ḓivha hezwi tshi vha amba nga Jesu ri a shanduka. Ri amba ene wa Mudzimu. Vhona ṱangana naye. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri songo humbula. A ri wana ro ḓala makwanda mbiluni. Mbilu dzashu ifana dzo tou komboma nga mafula na dzimbashi. Dzina mavhana, dzina mavhana na mavhana vhasadzi vha vhaṅwe. Vha ri ṱangana na Jesu a kula zwoṱhe a bvisa zwoṱhe. A dzhia fine sign paper. A i ṱanzwa mbilu, a i ṱanzwa mbilu ya vha tshena. Tshimbila riṋe vha mbilu tshena. Vha vhasadzi vha nga bvula vha si vhashu a ri ni tshibva. Songo vha vha phanḓa ashu wa dzula bea we khamusi ḓo vhona vha lu tshi u tou nengwa vha ḓo ṱanzwa dzimbilu nyemulo yo fa yo wela nga nnḓa i ḓo ri komolela nyemulo i nga nnḓa bambili tshi vho soko khale khale hu si na kale vha ḽi ḓo mu wana a u nga ri wani we nyemulo wo fa kale nyemulo wanga Jesu wo wela nga nnḓa vha ri tshena nyemulo riṋe ri vha u galatelela ya Mudzimu i ḓo mu tshidza nga ḽo nambatela i ḓo mu kuvhisa ngauri ḓivha dzina ḽanga ndo tou farisisa u nna ndi dzina khomba u nna ndi a fola na mbanzhe na bulaga a si u nna ndi yo ngauri khomba u nna ndi tshitshila wo fofula tshitanda tshikwamani a wa fhasi badi amen thina siyokuphakamela nṱhanṱhanṱathu ndo dzula vhukalakenga na Jesu wa zwi funana Yesu tamtamu Amen. Tamtamu kha vha pfe psalm Exodus chapter 33 ri mnandini wa ḓo u dzula uri u si na tshikolodo na muthu u si na tshikolodo na muthu u tshi ṱangana na muthu nḓilani a u na valuvalo a u phephi nḓila ngo shavha u lwa a u phephi nḓila ngo shavha u rwiwa nga munna wa muṅwe sa u tshimbilela so free amen ngauri mbilu yo bviswa makwana a ri ḓivha na makwana 33 verse 14 33 verse 14. Yehova a fhindula a ri, Nṋe muṋe ndi ḓo tshimbila na iwe nda u olosa. ndo tou pfana kha ndi vha vhudze mukomana wanga kha ndi vhudze ndi vhudze ṅwana fhedzi vhaswa nga maanḓa arali na nga wana mudzimu ni ḓo tshimbila naye sa Josefa Amen. sedzani ngeno na sedzani ngeno muthu vhaswa ni nga wana u bebelwa vhuhosi hune na ḓo vha khosi muṱani wa haṋu Amen. Mara na sa wana Jesu, Satane u ḓo dzhia vhuhosi a vhufunga osamaḓi. Vhuhosi ena tou bebelwa muṱani waṋu, arali na nga tenda Jesu, vhuhosi ndi haṋu. Kha muṱa wa haṋu woṱhe, kha vhuswara vhune na vha naho, u ḓo vha amburela ya khotsi anga minyama. Vha ḓo ri tshi tshi nifha vha ri ṅwananga, a ni khumbuli-vho. Mara arali zwa sa ralo, ni khou fa nga nyaupe. Yo fela nga nḓala nyaupe. Wa fa u tshi nukha, ndo vhona muṅwe ṱhangu wa fha nda muvhudza, a ḓa fhira mutukana phanḓa hanga so, nda fa si ḓulu. Nda ndi ṅwana wa muthu, wa bebwa nga muthu, a tshi funi hezwi. Vha ri ṅwana ni bva kha, a ri ndi bva Maungani. Nda ri zwino wane tou rali, a zwi koni lavhelesa. Nṋe ndi khou zwi pfa zwi ngomu khani. A ndi lavhelesa. Ndi na zwiḓo zwo haṋu muṱani waṋu ṱhamusi ndi ni amburela ya miya nga khotsi anga. Ndi nga musi ḓuvha ndi tshi vhidza vha ḓo khuda nga iwe. Mara why ni tou rali? Ni khou zwi itelani? Ni ḓo tshimbila nga iri, ni ḓo tshila nga iri rannda yo yo ṋamedza vhathu dzithekhisi u swika lini? Tsha ndavhelesa, tsha sedza fhasi, tsha thoma u lila. Ndi ṅwananga, ndi khou vhudzisa twenty rannda khe khou kore nga ṋea vhaṅwe kha vhe mudzimu a tshi zwi ṱana fhindulwa uri nga vhaṅwe no shuma nga ṋea khotsi avho. Mara arali ni si na Jesu vhananga, ni tshi khou ḓa hanefha, ni khou pfa ṅwananga, ni khou bva haningei Biaba, na sa mu wana Jesu ṅwana, ndo ita phoso khulu nga maanḓa. Ndo ita phoso khulu nga maanḓa. Uri a si ni khou ḓa hafha, Jesu khou ni kokodza. Khou ni kokodza uri ni wane vhugala tenga hu. A ni hangwele zwivhi, a ni ṋee vhukhethwa, a ni ṋee maanḓa a muya mukhethwa, a ni ise he a ni bebela hone. Amen. Phaṱhutshedzo ye Josefa a i wana o to bebwa nayo. Vhakomana wa vha lingedza vengo, vha lingedza vengo, mathina vengo ḽi khou mu alusa Josefa. Amen. Na iwe ṅwananga u nga bebwa u wa vengo muṱani wa hau nga vhakomana vhau na vharathu vhau. Vha sa u pfesesi mathina ndi phaṱhutshedzo ṅwana. O ḓo hangwelwa zwivhi ndi phaṱhutshedzo i fanela. Wa sa wana khango ya zwivhi phaṱhutshedzo i khou fana. Wo Jehova nga tshimbili na iwe. Mara vha khou tshimbila na iwe. Hangei Egipita upfi Jehova o vha e na Josefa. Josefa a tshi khou dzhena muṱani wa Potifara, a tshi khou thoma u shuma muṱani wa Potifara, Jehova o vha e na Josefa. Josefa a tshi shuma mishumo, Jehova u khou fhaṱutshedza. Josefa a tshi shuma mishumo, Jehova u khou fhaṱutshedza. Musadzi wa Potifara ḓabaḓaba ḽa musadzi. Aimula ṅwana muṱuku. Amen. Shango kale shango u vhulaya vhugala tenga uri Josefa a khou ya khaho. Kana dzhamba mbeteni. Phela nga muthu kana tshi ṱavha mukosi, mukegulu na ḽa ṱavha mukosi ḽa lidza vhathu vha misheu. Zwa sala na nguwo Josefa ṱuwa. Zwa sala na nguwo sala tshithu, vhose Josefa ṱuwa naho. Ayo dzhena tshitokisini a shuma full 2 years. Mashu a khou wana promotion, a khou graduate. Vhananga, ndi funa vhaswa nga mbilu yanga yoṱhe. Ndi tshi ḓivha zwezwo ndi funa vhaswa nga mbilu yanga yoṱhe. Kha vha ni tshi nga mpfa vhananga na ndino rabela na hangwelwa zwivhi. Nda dzula ndi tshi ni rabelisa. Hangei ndi na lisinga ya vhathu na vha ndi khou vha rabelisa. Na vhana vha ndi khou vha rabelisa. Kha vha tshi nga wela khavho ṅwananga. Uri naho ndi tshi ṱuwa, Mudzimu a sa iti ndi ḓivha zwa uri khou tamba khou rabelisa hone na hone na hone na hone na hone. U vha wana phaṱhutshedzo. I wana lini? Zwino nga ano masiari. Yes. Amen. Yeah. Ani kuchiti kharali ndi zwi ḓivhe uri Jehova uyampfuna Haleluya. Haleluya. Zwino nṋe ndi tshi elelwa maḓuvha e na fhedza, ndo tshimbila ndi tshi ṱoḓa Mudzimu. Ndo tshimbila, ndo tshimbila ndi tshi khou lila dzinḓila dzanga dzoṱhe. Ndo tshimbila ndi tshi lilela Mudzimu. sala ngauri vha mutenda kale ndo ḓa khae lune wa tshikrele khavhe ndi muḓivheni tsha vhuṱungu ṅwananga vhamusikana masiari ḽiṱaḓulu ḽi nga tseka iwene ungapfa vhuyontshi kuxikava kuxikava kha iwe musi wo gwadama vha pfa ḽiṱaḓulu tshi ṱanganela tshi ṅwananga ṅwananga na musiki wa.